бэлиэ даататынан 100 сылынан эҕэрдэ. Бука барытын биһи олорон ааспыт дьон урукку олохпутун сирбэппит. Үчүгэй да бааттык, мөкү төрүттэрдээх, ол гынан баран биһиэхэ үчүгэй өйдөбүл хаалан хаалбыт. Оскуола үөрэнэр эрдэхпинэ биһиэхэ дойдубутугар Советский Союз хайдах олохтоммутун, Ленин, Владимир Ильич Ленин хайдах государство, саҥа государствоны сир үрдүгэр аан маҥнай саҥа государствоны тэрийии сүрдээх ыарахаттардаах буоллаҕа. Ону кэнники ырыталларыгар биллэн турар сыыһа, куһаҕан өттүн арыйаллар. Хаҥаны тэрийии биллэн турар элбэх толкуйтан тахсар уонна ото урукку опыт суох буоллаҕа сыыһа-халты да баар буолуон сөп дииллэр историктар. Онно биһиэхэҕэ Чоол Ленин этиитэ этиитинэн биһиги элбэх араас омуктар холбоһуулара туоҕунан конституция ылыллар. Ол конституциянан биһиэхэ баар дойдуларбыт, ол аата араас дойдулар биһиэхэ бу Россияҕа, Россия, Россия сирэ киэҥ буоллаҕа, онтон дьэ араас омуктар уонна дойдулар эмиэ холбоспуттар. Ону чэ бастатынан туран онно аан маҥнай этэллэр этэ биһиги үөрэнэрбит саҕана 16 диэн. Онтон ол Карело-Финскэй кэнники диэн айдаан буолан тахсан хаалар. Ону билигин хаһан да ахтыбаттар. Ити Карелия автономнай республика буолар. Дьону манна холбоспуттарга киирэллэр эбит Украина сордото. Наһаа барыта буолбатах. Уонна буоллаҕына ити билэргэ курдук оттон союзнай республикалар бары киирбиттэр. Бастаан буоллаҕына аҕыйах дойду киирэр. Ити бастакы кэмҥэ. Онтон буоллаҕына сыыйа Орто Азия дойдулара киирэллэр. Автономнай республикалартан аан маҥнайгынан Башкирия киирэр. Башкирия буола сүрдээх элбэх ахсааннаах уонна дойду киин өттүгэр сытар буолан, кини бастакы автономнай республика буолар. Дьэ ити курдук онно буоллаҕына биһиги дойдубут тугунан ордук биллибитэй диэҥҥэ ити Сталин национальнай национальностар боппуруостарыгар уһуннук толкуйдаан үлэлээн баран хайаан да даҕаны хас биирдии маннык туох бэйэтин бэйэтин көрүнүөхтээх диэн республика уонна омуктар бэйэлэрин бэйэлэрин бас көрүнүөхтээх диэннэринэн кырдьык автономнай республикалар, областар үөскүүллэр уонна былаана хаһан баҕарар тахсан бэйэлэрэ туспа арахсан барыахтарын сөп диэн. Ити курдук. Дьэ мин уонна бу республикалар баар буоланнар биһиги бэйэбитигэр хардарыта үчүгэй баһыты сыһыаннаһар этибит диибин. Хаһан да биһиги Москва курдук улуу куоракка бардахпытына куттана сылдьыбат буолар этибит. Түүннэри-күнүстэри студеннар илдьэн бардахха хаһан да киниттэн да куттаммаккаҕын. Кини узбек, кини грузин, кини украинец диэн арахсыбат буолар этибит. Оннооҕор оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор Украинаҕа, Молдавияҕа хайа баҕарар союзнай республикалары кытта доҕордоһон, сурук бөҕөнү суруйсан, бэйэ-бэйэлэрин билэхтээр үчүгэй идэлээхтэр этэ. Ырыа бөҕө айыллыбыта, хоһоон бөҕө айыллыбыта. Украинаҕа суох сиилэр күннээх хара саһылы диэн ырыа баар этэ. Кырдьык даҕаны онно үчүгэй даҕаны кэмнэр этэ диэн этэбит. Ити курдук онно биһиги доҕотторбут доҕотторбут диибит, бу умсулҕаннар наһаа үчүгэй быыстапка тэрийдилэр. Кинилэр буоллаҕына биллэн турар коллекционер барахсан ааспыт үйэҕэ биһи тугу даҕаны үчүгэйдик бу олохпут уларыйыа, кэнники наада буолуо иҥин диэн оччолорго өйдөбүл суох буолан ыһыллар кэмҥэ ыһыллан хаалар үксүбүт киэнэ. Ону дьэ хомуйар бу коллекционердарга наһаа түбүктээх, сыана харчы бөҕө барар, күн-дьыл барар. Онон биһи кинилэргэ наһаа улаханнык бу маннык үчүгэй киэҥ материалы хомуйбуттарыгар махтаныаххытына. Коллекционер диэн манна бу туох коллекционердар бу маны сэргииллэрэ диэн бу столицалар. Столицалар буоллаҕына как максимум диэҥҥэ киирэр, бу буоллаҕына погашено штемпелем первого дня диэн. Бу бу сыаналаах диэн бу коллекционердарга диэн. А так буоллаҕына отон столица, столица курдук билэрбитинэн туох даҕаны уларыйыы даҕаны туох даҕаны суох. Сүө отон тутан кэпсээтим да бу буоллаҕына Сталин уонна Ленин бастакы көссүүлэрэ диэн. Бу буоллаҕына ити художник үлэтэ уонна ото бу били бастакы бастакы туохтар диэн тугунан кыайбыттара кинилэр коммунистар бу декреттарынан ол декреттен була сокуон диэҥэ киирэр буоллаа дии ханнык диэн дьэ сири туохха биэриэхэ диэн үлэһиттэргэ биэриэхэ диэн Аха, крестьяннарга диэн. Аха, уонна буоллаҕына кинилэргэ көҥүлү биэриэххэ диэн. Бу барыта ол буоллаҕына дьоннорун наһаа бэйэтигэр тардар буоллаҕа дии. Кырдьык састырын тухары сирэ да уох, уота да уох таах сылдьыбыт дьоннорго сир биэрэллэр, үлэлээн дииллэр, баһаалыста маннык көҥүл бөҕөнү биэрэллэр, көҥүл бөҕөнү ылаллар. Ол иһин ити наһаа түргэнник сайдар. Ол иһин буоллаҕына, ол оннук көҥүллэрин, бырааттарын ылбыт дьоннор үлэлээх-хамсаан киирэн бараннар, Сэбиэскэй Союз диэн үрдээх улахан итинник ити государствоны үөскэтэллэр. Ол гынан баран, отон барыта кырдьык эриэдэс буолбатаҕа буолуо. Гынан баран, биһиги ол кэмҥэ олорбут, үлэлээбит дьоннор норуоттар доҕордоһуулара диэн олох билэр. Ким ханна сылдьара көҥүл, ким ханна тиийэн үөрэнэрэ көҥүл. Оннук дойдуга олорон ааспыппыт ол наһаа күндү эбит, наһаа наллаах эбит, наһаа туһалаах эбит. Дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннарыгар, дьоннор бэйэ-бэйэлэрин хайдах сыҥаһалларыгар диэхпин баарабын. Сөп уонна столица, столицаларга сүтү ити бары нэпситэҥэ ол күүрэ кэлбэтэхтэрэ кырдьык. Аха, туох Закавказский республика буоллаҕына үс туох холбуур этэ. Закавказская федеративная советская социалистическая республика диэн. Тифлис диэн столицалаах этэ. Онтон кэлин ити тохтообуттара. Арахсаннар Армения, Азербайджан, Грузия диэн кинилэр буолбуттара. Уонна Украина столицата булана Харьков этэ. Ина хасталлаахтарына Харьков этэ. Уонна бу манна биһиги ол юбилейнай значоктар бааллар. Манна эмиэ бу столицалары көрүөххүтүн сөп. Уонна союзнай республикалары көрүөххүтүн сөп. Бу туохтар билигин наһаа сыаналаналлар эбит манна значоктар. Бу холобура бити коллекционер курдук туохтар эттэхпинэ, бу ити Анна Михайловна, Любовь Семеновна наһаа үчүгэйдик туттуллар, аккумулярдыыллар. Оны түктэммин мин эмиэ оҥоруо гынан баран значок айдардан наһаа эрэйдээх эбит. Хас да күн оҕо оҥорбутум диэбит курдук туохтаах. Бу гынан баран выставка туох буолуохтаах диэн эстетичнай туох буолуохтаах диэн уонна бу музей үлэһиттэрэ кырдьык даҕаны бэйэлэрэ тустарынан бэйэлэрин хайда ирдэбилинэн мин үчүгэй баайтык туруорбуттара наһаа үчүгэй дии онон кинилэргэ махтал холобура бу бэлиэ даатаны биһиги музей уонна коллекционердар бэлиэтээтибит диибит Оннук аттынан ааһыахтаахпыт. Батта. Оннук 15 республик, 15 сестер, 15 республик диэн онтон биһигинээҕи дьон олох дьоллоох оҕо сааспыт, эдэр сааспыт, үлэбит хамнаспыт онтон тахсыбыт сирэ-дойдута тапталлаах Советскай Союзка буоллаҕа диэн. Онон кинигэ биир ахта саныыр туттубут курдук кэпсиибит-ипсиибит история буолар. Дьиэ курдук, онтон кырдьык 15 бу союзнай 15 союзнай республика уонна РСФСР. Оннон бу киирэллэр этилэр, бу союз автономнай республикалар, крайдар, областар этилэр буоллаҕа дии. Бу маннантан көрөбүт олору, ол кытта биһиги Саха АССР-быт тэбис-тэҥинэн онтон эмиэ 100 сылын туоллаҕа буолла юбилейдаах даатантан буолан ааһан эрэр. Онтон биһиги онтон бу коллекционер буоламмыт ол историябытын өрө тутан дьиэбит курдук мунньан, хомуйан, онтон бу кэнэҕэски кэлэр дьоҥҥо, ыччакка диэбиккэ оҕолорбутугар, ууларбытыгар хаалларарбытын дьулуһа диэн сыаллаах-соруктаах буллахпыт буллаҕа. Уонна оттон бу бүтүн биһиги көрөөбүт, эһиги биһиги туруорбут туохпутун көрөбүт буоллаҕа дии. Манна онтон бу этиллибитин курдук Союзнай республикалар барыта көстөр гербэлэрэ, былаахтара, дьэ манна бааллар столисталара, ааттара, суоллара, значоктар. Уонна онтон манна бу көрөбүт биһиги бу Владимир Ильич Ленин Ульянов, онтон бу Ленин баар буолан, онтон бу биһиги бу Советский Союз тэриллэр диэбит курдук буоллаҕа дии. Ленин салайыытынан тэрилиннэҕэ дии. Онно туманнар көрөбүт кини дьиэ кэргэнин туһунан значоктара манна биһиги көрөбүт. Онтон бу кини ыйбыт суолунан, туоҕунан үөрэҕинэн дьэбиккэ бу үөрэхтээһин культура да буоллун, сайдыыта биһиэхэ улахан оруолу биэрдэҕэ дии. Биһиги онтон эрдэхтэн Ильич сиэннэрэ диэн аатыраммыт өктөбүөнэх буоллахпыт. Онтон пионерга киирдибит, онтон комсомол буолуубут уонна коммунист аатыран буолан кэлэппит. Дьэ, көрөбүт биир муннугун наһаа үчүгэй куукулалары. Бу куукула простой куукулалар буолбатахтар. Бу дьэ бу 15 союзный республикаларбыт манна уон туоҕунан, таҥастарынан, саптарынан национальнай таҥастара, көстүүмнэрин кэтэн турар омуктар илэ бэйэлэринэн тураллар. Дьэ, маны олор наһаа сирик сэргээн көрөн, былайы көрөн хаһыат наһаа үчүгэй. Просто куукулалар диэбитиҥэр. Оттон бу куукулалар ол национальнай таҥастаах тураллар дьэ. Бу дьиэлээх шевалье. Онтон бу манна буоллаҕына инники куукула дьиҥнээх объемнай буолар буоллаҕына манна буоллаҕына уже бу куукула кумааҕынан оҥоһуллубут таҥаһынан кэтэрдиллэр куукулаҕа тиийэ оҕоһо маны куукуланы кумааҕы куукула оҥостор ахан этиэххэлээйи ол ол оннукка манна бу кэтэрдэн кэбиһэр таҥастара хаптара буоллаа дии аан биһиги оонньуур сөбүлээн кыргыттар оонньуур туохпут дьарыкпыт буоллаҕына кумааҕы куукула буолара сылынаа дии Тэн араастаан таҥыннаран таҥас-сап оҥороммут. Мин олох эдьиийдэрим кэллэхтэринэ наар оннук куукула уһуйтатан баран онно оҥорор этибит. Холобур оннук санаан аастахха дии, аастахха. Вот. Уонна инде диэн туохтан эттэххэ национальнай таҥастаах куукулалар эмиэ үчүгэй таҥастарынан үҥкүүлүүр, ыллыы туойа сылдьаллара оҥоһуллубут открыткалар баллар дии. Ону сэргэ буллаҕына, онтон календарга оччотооҕу календарга буллаҕына оттон бурдукка Союзный республикалар хаһан, хас сыллаахха, хайа кэмҥэ үөскээбиттэрин көрдөрөр гына эмиэ бу календарга билиотрубной буолар календарга буолла еще байды бурдук син юбилейный даталарга тахсар этилэр Манна көрөбүт, ол бу календарга биир хас сыллаах 1999 сыллаах календарга буоллаҕына Диэн олох былаас Союз ыһыллан эрэ иннинээҕи почти ыһыллардааҕы календарь диэн. Ол оннук үчүгэй маайда бу календарьга республикаларбыт сыллара, туохтара уһуллан турар эбит. Хаһан үөскээбиттэрин көрдөрөр гына ыйыллан турар эбит. Сөп. Онтон аны крипка диэн филателия диэн эмиэ туспа көрүҥ баар мунньуга диэбит курдук. Онно эмиэ анаан буллаҕына бу дьэ биһиги бу юбилейнай даталарбытыгар уонна биһиги сүрүн сокуоммут буллаҕына конституция бастакы конституция ылыллыбытыттан саҕалаан диэбит курдук манна көрдөрөр эмиэ бу открыткалар бааллар диэн. Ону таһынан эмиэ значоктар бааллар флористика диэн көрүҥҥэ диэн. Вот ону көрдөрөр бу эмиэ кыра экспозиция баар. Онтон бу манна бу эмиэ бу паапкаларга буоллаҕына арыйан көрдөххө буоллаҕына эмиэ үчүгэй баайда бу дьэ Советский Союз хаһан тэриллибитэй кини хаһан бу көрөбүт бу 30 декабря 1922 года Первый Всесоюзный съезд Советов принял декларацию и договор об образовании Союза Советских Социалистических Республик. Манна үчүгэй баайдык эмиэ оҥоһуллан бу этиллибитин курдук Басама РСФСР дьэ Украина, Белоруссия, Узбекскай СССР диэки курдук бу хаһан дойдуларбыт Республикалар гербэлэрин курдук порядковай хаһан тэриллибиттэринэн бу үчүгэй тэриллибит көрдөрөр паапка холобура буолар диэн. Дьэ бу курдук биһиги бу коллекционердар итиитик история оҥороммут мунньан өссө хаалларан иһэхпит. Баҕар кэнэҕэскитигэр манна биһиги музейбытыгар өттүн бэлэхтээммит маннык аҕалан туруорар эрэ курдук постояннай иһиэхэ бэлэх оҥорон биэриэхпит дьэ. Оттон биир баҕарахпыт баҕаналаахпыт курдук буолар буоллаҕа дуу диэххэ. Пока антон баарбыт тухары маннык передвижной диэби курдук выставка аҥардас музейгар буолбакка нэһилиэнньэҕэ нэһилиэккэ тахамыт оҕолорго оскуолаларынан нэһилиэнньэҕэ туохтар көрдөрүөхпүт это буоллаҕа дии. Чугун отон туох диэн буолар? Сүрдээх үчүгэй выставканы музей үлэһиттэрэ бу улаханнык коллекция аҕаланнар диэн экспонаттарын аҕаланнар туруордулар. Ол курдук ааспыт кэм барыта историяҕа киирэрин курдук диэн бу биһи бүгүҥҥү даҕаны күммүт барыта историяҕа киирэр буоллаҕа дии. Ону эһиэхэ музей аатыттан ис сүрэхпиттэн махтанабыт да курутун маннык активнай позициялаах чэгиэн сылдьын диэн баҕаран тураммын бэйэбит махталбытын туттарыахпын баҕарабын. Улууспут түмэлин тэрээһиннэригэр бэйэҕит кылааппытын киллэрсэ сылдьаргытыгар истиҥник махтанабыт. Ол курдук эпоха столетий диэн Советский Союз уонна Саха сылын тэрилтэ 100 сыл дьоннолоох выставкалар киэн биһигитин үллэстибитин биһигибит баай материалбытын материалбытынан ыстаҥҥыт сүрдээх саха турарбытын сэргиибит, санатыбыт. Ол курдук махтал суругу туттаран этэ Татьяна Ильиничнаҕа. Маннык же ис хоһоонноох тылы махтал суругу туттаран этэ Елизавета Федоровна. Уонна Анна Михайловнаҕа Онно Любовь Семеновна кэлээрин диэн, наһаа кини бүгүн суох. Бу эһиги коллекционердар бэйэҕит плакатын, историяны кэлэн музейга үллэстэргитигэр улаханнык махтанар. Сердце Родины моей. Разгорелся день веселый, Морем улицы шумят, Из открытых окон школы Слышны крики октября. Май течет рекой нарядной По широкой мостовой, Льется песни необъятной Над красавицей Москвой. День уходит, и прохлада Освежает и бодрит. Отдохнувший от парада, Город праздничный гудит. Вот когда встречаться паром, Говорлива и жива, По садам и по бульварам Растекается Москва. Стала ночь на день похожей, Море света над толпой. Эй, товарищ, эй, прохожий, С нами вместе песню пой. Погляди, поет и пляшет Вся советская страна. Нет тебя светлее и краше, Наша красная весна. Сердиться тишину Москвы реки. И поют ночные птицы паровозные гудки. Бьют часы Кремлевской башни, Гаснут звезды, тает день. До свидания, день вчерашний, Здравствуй, новый светлый день.